tidak sempurna iman kamu, siapapun orangnya, sehingga hawa nafsunya, kecenderungannya, perbuatannya, tindakannya sesuai dengan ajaran syariat yang aku telah bawa. Mana-mana orang yang mendakwa keimanan dan kecintaan kepada Allah dan juga Rasulnya, bila mana perbuatannya bercanggah dengan syariat yang dibawa oleh baginda Rasulullah, maka tidaklah sempurna kata-katanya, tidak jujur pengakuannya, bila mana perbuatannya tidak sesuai dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dua perkara ini adalah, yang pertama, Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan Rasulullah untuk kita sebagai nikmat. Dalam Al-Quran Allah berfirman, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Berpeganglah kamu kepada tali Allah dan janganlah kamu bercerai-berai. Dan ingatilah nikmat daripada Allah kepada kamu, yang dahulu kamu bermusuh-musuhan, berkelahi, berperang, dan kamu menjadi bersatu dengan nikmat itu, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah menamakan Nabi Muhammad dalam ayat ini sebagai nikmat. Maka yang namanya nikmat hendaklah disyukuri. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allah mengisytiharkan, barang siapa di antara kamu yang bersyukur, maka akan ditambahkan oleh Allah, dan yang kufur akan nikmat, maka ketahuilah bahwasanya azab Allah teramat pedih. Maka dituntut menyikapi nikmat Allah yang paling besar kepada kita, yaitu nikmat Rasulullah, untuk kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala, karena dengan beliau kita tahu Islam, karena beliau kita tahu salat, karena beliau kita berpuasa, karena beliau kita tahu hak-hak keluarga, karena beliau kita tahu hak-hak kejiranan, karena beliau kita tahu segala perkara yang ada di dalam agama. Sebab utamanya adalah junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang merupakan nikmat terbesar diberikan oleh Allah. Adapun yang kedua, Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan Rasulullah untuk kita adalah tauladan. Dalam firman-Nya Allah berfirman, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sesungguhnya terdapat untuk kamu, laqad kana lakum, sungguh ada untuk kamu. Kamu di sini umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita salah seorang daripada kelompok yang menjadi umat beliau. Apa yang Allah jadikan untuk kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa yang Allah jadikan untuk kita pada Rasulullah? Dari segi zaman, kita 14 abad yang lalu antara kita dengan baginda Rasulullah. Daripada tempat, beliau berada di Jazirah Arab, di Hijaz, lahir di kota Mekah, meninggal di kota Madinah. Kita berasal daripada negara Asia Tenggara yang cukup jauh. Bahasanya pun kita tidak sama dengan bahasa baginda Rasulullah. Dari segi nasab keturunan, Allahu alam kita jumpa di mana, walaupun sama-sama daripada Nabi Adam alaihi salam. Apa yang mengaitkan kita dengan baginda Rasulullah? Dari segi nasab, dari segi negeri, dari segi bahasa, dari segi zaman. Maka ini adalah satu jarak yang begitu jauh. Tapi Allah memberitahukan, bagi kamu ada ikatan kepada Rasulullah, baik kepada umat yang hidup di zaman Rasulullah, para sahabat, ataupun generasi setelah para sahabat yang beriman kepada Rasulullah,
laqad kana lakum, untuk kamu wahai orang yang beriman, ada pada Rasulullah apa ya Rabb? Uswatun hasanah, tauladan yang baik. Ini adalah contoh yang diberikan oleh Allah kepada kita. Keberadaan Rasulullah menjadi contoh kepada kita walaupun kita berbeza latar belakang, budaya, negara, bahasa, tapi beliau dijadikan oleh Allah untuk kita tauladan yang baik.